Hello, takulandirani kuno ku Mabena Studio. Tabweranso ndi uthenga wina wa mtumiki wathu Twaibu. Mverani uthengawo komanso mutumizire achibale ndi alongo kwina kulikonse kumene ali kuti nawonso amvere. Tili mu nthawi ino yotsiriza. Ndikulandireni mmamawa uno wa tsiku langa la nambala 10 ndili pa guwa la Ambuye kupemphera kamba ka inu amene mwagwidwa ndi matemberero. Ana Mulungu, mukumvera kutali anzanu akamadandaula, mukumvera kutali ena akamalira, ndipo game ya matembereroyi enanu mukuyionera kutali chifukwa cha mdalitso umene mukuyendamo kapena chifukwa cha nyengo zanu zimene mukuyendamo, mukuzionera kutali. Sikulakwa, chifukwa Mulungu amasunga, amadalitsa, amateteza, ndipo pali ena amene akuyenda mchitetezocho, mu mdalitsomo, ndipo sali mtemberero. Ndikunena ndi inuyo kuti game iyi mukuyionera patali, anzanu ali pa chipsinjo, koma zipsinjo zolira tikanagwada limodzi nkuadandaulira pamaso pa Mulungu kuti Ambuye awatulutse muzowawawawa zimene anthu amenewa akukumana nazo. Ndimafuna ndinene kuti ndidakalipo mpano kupempherera mpaka pamene Mulungu adzanene kuti chakwana. Tamverani, tsiku ndi tsiku kulira ndi kufuula kwa makanda pa Israeli, pa banja la Mulungu, kukumveka kudzera m'mauthenga osiyanasiyana amene anthu akutumiza. Ena akutidandaulira kuti temberero lidalanda ana awo, kotero kuti ali kukachaso, ali kuvyamba, ali kumowa. Temberero linapangisa iwowa kubereka chabe. Pamene tinkapanga study nkhani yokhuzana ndi ziwanda, panali mtundu wina wa ziwanda, ndipo pali mtundu wina wa ziwanda zimene zimatchedwa kuti yalamulamu. Mtundu wa ziwanda zotchedwa yalamulamu, chinenero, language yakuti yalamulamu ndi a satanic language, the demonic language. Koma mukayipanga translate the word yalamulamu kuyipitisa ku Chizungu, imatanthauza kuti empty walking. People, they are walking but empty, nothing to show, nothing to say. Inde, palibe ngakhale chimene angaloteko. Akuyenda koma ali out of system. Temberero linaponya panja, out of radar. Ikanakhala ndege, imanena kuti ili kunja kwa radar. Radar, radio communication, radio detective, radio detection, radio detective yasowa. Chimene chimapanga sound kumveka polumikizana ndi amene amaulutsa ndege yasowa. Amanena kuti ndegeyi yasowa pa radar. Chinthu choyambirira ndi kuti simukulankhula nanso ndakundegeko, kaya anapita pansi pa madzi, kaya anapita mumlengalenga. Ndi tsopano amakhala ndi ofesi zimene zimachita monitor kumene kukupita ndegeyo. Ndipo chimene chimapangitsa kuti ndege ili bwino ndi kulankhulana ndi amundege ndi kumene inanyamuka. Mukuyenda bwanji? Chakuti chakuti, 1815 above sea level, 725 km above sea level, zinthu ngati zimenezo. Amalankhulana roger roger communication, kumakhala ma roger roger. So chinthu chimene chocho akati roger roger, kuli zi no roger kubweza, sizikumvekanso kuti ali kuti. Amanena kuti ndege imene yoyo yasowa. Ana Mulungu, anzanu asowa malinga ndi matemberero amene akukumana nawo ndi nyengo zimene akuyendamo. People, they are lost completely out of radar. Muganize kuti ndili ndi banja la ana 14, ana 14, kaya onse ndi awo, kaya ena ndi ongopeza, koma ana onse 14 amene ali nawo, palibe ngakhale mwana mmodzi amene ali pa ntchito, amene amapanga ganyo, amene amapanga chilichonse choti chimuthandize. Palibe. They are out of radar. Ngakhale oyala mteza, ophika, kulibe kubanjako. Ana onse anasowa pa track line, out of radar. Simungakuwe nkuwamva kuti ali akuvomera ali kulebala, kunyamula matope, kuperekera matope. No, simungakapeze kumene koko. Simungakuwe nkuapeza kuti chabwino ali pakaganyu ka mtundu uliwonse. Kulibe. They are out of radar. Sakumvekanso kuti ali kuti. Ana onse 14 sali pa track line, sakumvekanso. Radio detection sikupezekanso. Ali out of range. Ndamanena kuti radar, out of radar. Radio yolumikizisa pakati pa iwowo ndi Mulungu kapena ndi mdalitso kulibe. Zomvetsa chisoni, mpingo wa Mulungu, kuti tili ndi anthu amene akubweretsa mavuto awo, amene ndinene mobwereza kuti ngati zinthu zanu zili pabwino koma anzanu sizili pabwino. Ndipo kuli zomvetsa chisoni zakuti titati tidziwulula vuto ndi vuto, vuto ndi vuto pa munthu kuzera ma audio mu mpingo, mungandijoyine kukusala kudyaku, mudziwa kuti apambumba yanu zinthu sizili pabwino ku dziko lapansi. Koma tamverani, olemba buku la Masalimo 120 akunena kuti, "Ndinafuula kwa Yehova mu msauko wanga, ndipo anandivomereza." Uyuyu ndi Davide, apempha Mulungu amulandise pa omuzunza. Sakumva munthu. Davide akupempha kwa Mulungu, Mulunguyo amulanditse pa omuzunza. Ineyo lerolo, tsiku la namba 10, mpingo wa Mulungu, ndikupempha kwa Mulungu atilanditse pa otizunza. Ambiri aife tili kulilime, tili kumusi kwa lilime la mawu amene munthu wina wake analankhula, ndiye lilime limakwirira. Ndifuula kwa Yehova mu msauko wanga, ndipo anandivomereza. Yehova nandilanditsa moyo wanga ku milomo ya mabodza. Akunena choncho. Pano Davide akutifotokozera chimene cham'bisa ndi kumene akufuulira. Akufuula kunsi kwa lilime, sakumva munthu Chichewa. Davide akuti, "Ndinafuula kwa Yehova Mulungu wanga mu msauko, ndipo anandivomereza." Vesi namba 2, "Yehova, landitsani moyo wanga ku milomo." Mulanditse moyo wanga ku milomo. Ndi manda akulu kwambiri amene akwirira mitundu ya wanthu, ali kunsi kwa milomo. Ndikunena pano, ndende imeneyi ya milomo yasunga mabanja ochuluka. As I'm talking, chiwerengero cha anthu amene akupitirira kudandaula kuti ali pansi pa temberero tsopano pano chikundikwerera kufika pa 2003, pamene ndikuwerenga mameseji apayekha payekha ine kupempherera mayina. Tsopano ndili pa 1002 mayina amene ndakwanisa kuatchula limodzi. Mukatengera za kuchuluka kwa mayina amene akubwerabe tsiku ndi tsiku, ndi umboni wakuti ilili ndi ndende yayikulu kwambiri ya temberero imene yasunga wanthu kumene kuku ndi kunsi kwa lilime kumene mukuyendako. Munachoka Mdziko la Malawi kupita ku South Africa, koma mumayenda pansi pa lilime, mukuyenda pansi pa lilime la amanu, pansi pa lilime la atate anu, pansi pa lilime la agogo anu, pansi pa lilime la azakhali anu. Mukuyenda kunsi kwa lilime la nzanu. Tsiku lina lilime lache lidalankhula chosakhala bwino. Davide wachiona pa Masalimo 120, akuti, "Ndipemphe kwa Mulungu andilandise kwa ondizunza." Muone kuti mazunzo akhala alipo mosayang'anira mtumiki ndani, ali kunsi kwa lilime. Ndabusa ali ndi mpingo, anthu amabwera, koma ali kunsi kwa lilime. Membala wina analankhula mawu kwa abusa. Ndi unena pano abusa akuyendera mphanthi pa mpingo, mwina transfer ya nkhanza ya apeza pansi pa lilime, sakumvatu munthu. Banja tsopano lili kwa nkhoswe, lili gwedegwede. Ngati Mulungu atapanda kumva ndi kukubwezeresani pa radar, muyambe kumvedwa, radio communication iyambe kumveka kuti mwasowa, koma mwasowera kwakuti, ndipo oyang'ana a rescue athamange, rescue team ipite ikakulanditseni. Ndithu ambiri mabanja amenewo akutha lerolo kapena mawa kapena wiki imeneyi kapena chaka chimenechi, chifukwa ali ku ndende ya lilime. Davide akunena mawu pa vesi number 2, akuti, "Yehova, landitsani moyo wanga ku milomo ya mabodza." Milomo imamuyika munthu pa ndende. Davide anakhalako mu ndende imeneyi. Musayiwale buku la 1 Sam, ngati si 2 Samuel, akulamulira Davide anapalana udani ndi mwana wake Abisalomu. Ndiye mwana wake Abisalomu anapita kukapanga kampani ndi Ahitofeli, munthu wanzeru kwambiri amene ankatulusa uphungu wa pakamwa ndi kumamuuza Abisalomu. Ndipo uphungu wa pakamwa kuchokera kwa Ahitofeli unamuyika Davide kunsi kwa lilime loyenda mozunzika. Anakakumana ndi lilime lomwelo pamene anali kuwoloka mtsinje ku Mahalaimu. Anakumana ndi Simei, anati, "Choka, choka." Lilime linamuyika pansi. "Otembereredwa munthu wa magaziwe, ndani akukuwerengera dziko ili? Sindiwe mfumu." Anali kutali Davide. Tsono ndi nkhanza zapakamwa anthu akuyenda m'mavuto, ndi nkhanza zakulilime. Lero tikunena pano ana onse ali kumowa ndi nkhanza zapalilime. Anthu akuberekera nzikhuthe, kuberekera mwana kumbiya zakachasu, kuberekera mwana kumunda wachamba, kuberekera mwana ku chisauso cha dziko losowa mtendere, kusowa maganyu, chifukwa cha lilime. Ndi nkhondo yosausa ya matemberero. As I'm talking, chiwerengero chikubwerabe mmene ndikulankhulamu, mameseji, "Ine ndine wakuti, ine ndine wakuti, ine ndine wakuti." Mavuto ndambirimbiri. Mpingo wa Mulungu, ndikuganiza kuti izi zititengerenso ngakhale ku mapemphero a live, inu ndine maso ndi maso, tikumane ndithu, kuonjezera pa mafoni amene tikulankhula nawa, kapena ndipange malo, Ambuye atithandizire kuti a Central Region tikumane pakuti, a Northern Region tikumane pakuti, a Southern Region tikumane pakuti, a Eastern Region tikumane pakuti. Ana Mulungu, tsopano nkhaniyi ikupita koyipirayipira. Lilime limayika munthu pansi. Kutereku mukugwira ntchito koma sizikutheka, lilime linakuyikani pansi. Anzanu ali kundende, kukachere, kumaula, kuchichiri prison ndi ndende zolekanalekana bola, koma amene ali ku ndende ya lilime amasauka. Ntchito akugwira bola, anzanu akusauka koma ali kundende, koma inuyo mumasauka, ntchito mukugwira. Mumakhala pa banja koma nkumazunzika ngati munthu opanda banja, banja lilipo. Lilime limampanga munthu out of radar, out of communication. Pa track line ya chinthucho umachokapo. Nkukhala pambali, nkumayenda pambali. Ziwanda zimenezo zimatchedwa kuti yalamulamu, empty walking. Nkhani zosausa. Anaphunzira driving koma ali empty. Mukamanena kuti yalamulamu ikutanthauza empty walking, tikunena kuti umapita ku college ndikumaliza, ndikufikira muyezo wakuti chikalata chokafunsira ntchito chija chatheka, koma pamene muli ndi chikalata chija, kuti mukagwire ntchito ndi chikalatacho osatheka. Empty walking. Makolo anangotaya ndalama, amalume anangotaya fees, amalume anangotaya chithandizo, sichikugwira ngakhale pang'ono. Anachitidwa hit ndi ziwanda zotchedwa yalamulamu, empty walking. South Africa mwapita koma you are empty walking mpaka mukubwerera. Ndibwereze pano, kubwera mbigiri ya RK plastic yemwe uja, kunchoka kuno nkukangulira ku Joni, nkumabwera naye alibe kanthu mwamwayinso. Koma tikunena pano anyamata ali stuck kulindera as I'm talking. Empty walking. Anayesa kugulisa soya, anayesa kugulisa chimanga ndikupanga mapassport ndikupita maiko olekanalekana all over the world kuti akafune green pasture. Tamverani, anampeza green koma sanakwanise kudya greeniyo. They are empty walking. Yalamulamu okupangani hit amayenda limodzi ndi mphamvu za lilime. Davide akunena kuti, "Ndili kunsi kwa milomo, ngati Yehova mutapanda kundilanditsa, zinthu zimenezi zindivuta." Tamverani zimene akulankhula pa Masalimo 120 kuyambira pa vesi namba 2: "Landitsani moyo wanga ku milomo ya mabodza ndi kulilime lonyenga." Mukuyenda mchinyengo, munanyengedwa, munanamizidwa ndi temberero. Kutereku mumagwira ntchito koma ongonyengedwa basi, onamizidwa. Salary yeniyeniyo ikuyenda mchinyengo. Ah, ntchito ndayipeza koma sindikupeza profit ya kuntchitoko, chifukwa temberero limanyenga, limakupasani chofanana choyerekezera ndi ntchito koma musali pa ganyo. Inuyo nkumasapeza phindu la kuganyoko. Munandinyenga, ndalima 3 acres koma kukolola ngolo imodzi. Kunyengedwa koma mukugwira, thukuta lanu likugwirisidwa ntchito ku chinyengo. Munagwidwa ukapolo osati wamasewera, munagwidwa ukapolo. Tamverani, pa Masalimo panditachoka ka verse 20, chapter 20, ndibwereraponso. Tatiyeni ku 29, 29 verse 1 mpaka 3, mutamva makosana akunena kuti, "Anandisausa kawiri kawiri kuyambira ubwana wanga." Anene tsono Israeli, "Anandisautsa kawiri kawiri kuyambira ubwana wanga." Muimvesese statement imene: "Anandisausa kawiri kawiri kuyambira ubwana wanga." Lilime limakamuyika munthu pa mavuto obwerezabwereza. Vuto lomwelo munali nalo chaka chatha, lerolo 2026 pa Gregorian calendar mukubwerezedwanso ndi mavuto omwewo, omangokhalira kunyengedwa, kunamizidwa chifukwa cha temberero. Mukuyenda m'mabodza onamanama. Tamverani zimene Baibulo likunena pa Masalimo 129 vesi yake ya nambala 2: "Anandisausa kawiri kawiri kuyambira ubwana wanga, koma sanandilaka." Tamverani vesi namba 3, akuti, "Olima analima pansana panga, anandiikitsa mipewa yawo, anatalikitsa mipera yawo." Sono vesi namba 3 ndi imene ndikudandaula kwambiri kuti aa, ndiyenera ine kukhalabe pano pa guwa la nsembe, chifukwa gulu la mpiri likukumana ndi ambiri akulima, koma kulima pansana pachananu, sakumva munthu. Nthawi zina mukamaona zimagalimoto zonsezi, si mdalitso okha anthu ayi, koma oyipa akulima pansana pananu. Mitendere ina imene anthu akuyendamo, iwowa ndi alimi. Inuyo ndi ma tenant ku dziko lapansi lino. Ziwanda zakuyikani inuyo u tenant, mukugeba u tenant. Sakumva anthu. Mukulimira wena mdalitso, mukugwirira ntchito anthu ena amene anakunenererani. Munayikidwa pansi pa lilime malingana ndi 120 Masalimo, kuyambira verse number 1 kumatsika kumusi. Koma uyu ndi Masalimo 129, muyambiranso verse number 1 kupita kumusi. Pa verse number 3 akuti, "Olima analima pansana panga na atalikitsa mipera yawo pa ineyo." Akupanga extend as I'm talking masauso aja, akupanga extend as I'm talking matemberero aja. Kutiri ku inuyo mwalowa chaka chino koma mukuona ndima, temberero lija likupanga extend. Iwowa amalima pansana panu ndipo akutalikitsa mipero yawo. Ana Mulungu, mukamayang'ana mavuto amene ndikulandira pano, mungakhese misozi, simungadye nsima lero ino, sizingatheke ayi. Mutamva kulira kwa akapolo a Mulungu kumene kukubwera ku inbox ndi kuma box anu ainu ma admin ku dziko lonse, kuli mfuwu. Ndachita mantha kwambiri chifukwa mayina aja pano akuchulukirachulukira ndipo sakubwereza mayina awayi, ndi wina pa wina, wina pa wina, kutanthauza kuti temberero ndi limene likulamulira the entire world, likulamulira temberero ku dziko lapansi. Anthu akuyenda koma sakupeza phindu la zimene akadapeza. Ndi amene tikuwapempherera lero. Mukuona bwanji? Mukuona bwa lero? Tumukupita kokalamba, palibe chimene mungaloze. Wolemba buku la Masalimo 129 verse number 3 akuti, "Olima analima pansana panga." Ndizoona, inuyo ndi umaninjala mwakhala kwa zaka zonsezi, simunayenere kukhala kuti muli palendi mpaka lero. Wina wake akulima pansana panu. Sakumva wanthu. Inuyo simunafunike kukhala ndi mwana mmodzi, ena wankumangodutsa padera. Wina wake akulima pansana pano. Mitayo iyi ikuchitikayi, wina wake akulima pansana pano. Simukumva. Tikunena kuti mmene akutsegulira maholosero boma ndi boma, wiki ndi wiki, daily akusegula maholosero, si mdaliso chabe. Iwowa akulima koma pansana pano. Amwenye akulima koma pansana pano pa inuyo. Wina wache akulima pansana pano. Ndi mpemphero ili tikufuna tichotse amene akuyesa pa inuyo ekala yopindulirapo, amene akulima pa inuyo nkumapeza phindu pa zinthu zanu za inuyo. Ndiye tikulanditsa ana Mulungu. Sindichoka pa guwa la nsembe mpaka nditamva amen. Kulanditsika kwa abale amene mumachezana ne bwino, abale amene mumandipasa moni, abale amene mumandipempherera, abale amene mumatenga ndalama ya mthumba mwanu ndikundithandiza kumene kuti ndigule chakudya. Inuyo mukuyenda pansana, wina wakakulima pansana pano, ndipo ine ngati munthu sindivomera. Koma Mulungu ndi amene sakulola kwambiri ndipo wakonzeka kuchosa temberero lanu. Chisanzo ndi chakuti anakwera pa mtengo uja wa temberero, akutero Agalatiya, kuti akachose temberero la dziko lapansi. Iyeyi anaona kuti temberero lifunika ineyo ndilifere. Nawu Yesu anafa pa mtanda kuti akachose temberero. Amadziwa kuti temberero limachokera kukamwa ndi limayika anthu ambiri ndende, amakhala pansi pa lilime. Mukuyenda kunsi kwa lilime. Ngati mukudabwa china chake kuti sichikuyenda bwino, muli pansi pa lilime. Mmene yalepherekera pologalamu ija mmati muchite, mukuyenda pansi pa lilime. Mmene yalepherekera, mmene unalepherekera ukwati, nkhani zosausa, thobwa lophikaphika, nkhani zovuta, zimera zitanyikidwa, vero yosokasoka, ma donor atapezeka okulipirirani holo, koma pa mtundatunda zinangopezeka kuti bwedemu, zabudubuka, zabudumukira pa njira. Chiyembekezo chikunyalira pa Nazare chifukwa mukuyenda kunsi kwa lilime. Lilime linakuyikani pa ukapolo. Sono don't underestimate mapemphero awawa. Musachepye, ana Mulungu, musachepye. Muyenera kudziwa kuti uwu ndi ukapolo ndithu amene akuyendatu pansi pa lilime limene lili la matemberero. Mukapeza ali mu suti koma akuyenda kunsi kwa lilime, ali mu galimoto koma ali pansi pa lilime, ndi mamaninja koma ali pansi pa lilime. Salary analonjeza yabwino kwa mzungu, anapeza ntchito kuja ku kampani akugwira kuja, anapeza salary yabwino, koma salary ija sikugwira bwino ntchito chifukwa ali kunsi kwa ndende yotchedwa ku lilime, imene Davide pa Masalimo 120 akulankhula pa vesi number 3 adzandi Masalimo 120 adzakumikanji, adzaonjezeranji lilime lonyenga iwe. Tamverani, akuti udzaonjezanji, udzaunjikanji lilime lonyenga iwe. Verse number 4 akuti mivi yakuthwa yachiphona ndi makala asanya amene unaunjika pa ineyo. Makala asanya, mivi yakuthwa imene ndi lilime limene limakapita pansi pa milomo ya anthu amabodza ndi milomo ya anthu onyenga, ndi ku lilime la onyenga kumene ambiri tinabisalako, kumene tinasungidwako. Tsono pamene tikupita chitsogolo, ana Mulungu, ndi mapemphero awawa, ndili mu siku la nambala 10, ndikuchosa limodzi limodzi maina amodzi mwa amodzi, ndipo ndi chiyembekezo chonse, ana Mulungu, tiye tithandizane kufuula pamaso pa Mulungu, chifukwa chipsinjochi ndi chachikulu kwambiri. Apempha Mulungu amulanditse kwa omuzunza, sakumva munthu. Pakufunika mupemphe kwa Mulungu. Kodi zikumveka zimenezi? Tamverani mpingo wa Mulungu, polemba mawu opezeka pa buku lina la Masalimo 116 akunena kuti ndinkonda popeza Yehova amva mawu anga ndi kupempha kwanga. Tiyeni mpingo wa Mulungu tikhale ndi chikhulupiriro. Ine ndikunkonda Yehova chifukwa amamva. Akuti chikondi ndi chiyamiko cha pa Mulungu chifukwa cha chipulumutso chache. Ichi chitu chichitike chinchipulumutso. Ambiri munapulumuka koma muli mukapolo wa lilime. Munalandira Yesu ndipo mumapempha kwa Mulungu, mumadalira Mulungu, koma angakhale mumadalira Mulungu, muli kunsi kwa lilime. Ndiye tsopano mukufunika chipulumutso. Uyu akutionetsa kuti ali pa radar. Ndinkonda popeza Yehova amva. Kodi mukumvedwa? Choyamba mukufunika the communication imene inachita breakdown ibwererenso. Kutere kumapemphero aifewa alerowa ndikuchita bridge communication imene inachita breakdown communication. Simukumvedwa. Muli mchalichi koma kodi akukumvani? Muli out of radar. Kodi muli ndi akula mpingo, mwapita ku maprofeti koma mukumvedwa? Sizikumvekayi, muli out of radar, mukusakidwa sakidwa. Kuli rescue team imene ikukusakani kuchokera tsiku limene munasiya kumveka pamaso pa Mulungu. Sakumva munthu, amayi ndi abambo. Kuchokera tsiku limene munayamba kusowa pamaso pa Mulungu, Mulungu wakhala akutumiza rescue team, akudikirira ka communication kena kake kawayiresiko kagwire, adziwe location imene muli kuti akulanditseni. Tsono sitilanditsika ngati mawu satuluka. Ndiye ndimati pa mfundo iyi, ana Mulungu amene mwatumiza zosowa zanu, Kuti mumvedwe inunso mutulutse mawu, ndi mukatulutsa mawu kwa Mulungu akhala kuti akuchita repair radar imene inali pa breakdown communication. Kuti muyambe kumvedwa pafunika kuti kawayiresiko kagwire ma frequency, agwire kuti osaka ndege adziwe kuti yagwera pati. Mukufunika kufuula kuti amene muli mmatemberero musangodalira kuti tatumiza mayina kwa Brother Twaibu, ayi, mukufunika inuyo mumvedwe. So tamverani: "Ndinkonda Yehova popeza Yehova amamva mawu anga ndi kupempha kwanga." Olemba buku la Masalimo 116 akuti, "Ndinkonda popeza Yehova amamva." Sakumva chifukwa inu simunafuule. Iye akusakasaka yasowera kuti, chifukwa ndi kale limene munapezeka pa radar. Sakumva munthu. WhatsApp ili ndi mawu, mukayatsa imanena kuti "last seen". Awawa pa WhatsApp pa, ineyo ngati ku WhatsApp, mawu amene amandikhuza ndi kundigwira mtima ndi "last seen". Mukangotsegula pa WhatsApp amakuuza kuti "last seen 7 a.m. 3 days ago". Last seen, munaoneka liti? Munakhala liti pa line? Ndi WhatsApp imanena tsiku limene munakhala pa line. Mpingo wa Mulungu, communication yabwino ya Mulungu ikunena ndi liti limene munapezeka pa line. Ikuwulula kuti inu munapezeka pa line 15 years ago, ena anapezeka pa line 6 months ago, sanapemphereko mosweka mtima, out of line, out of radar, sanagwadepo kuti Ambuye awathandize, sanapangepo kalikonse, out of radar. Koma pali ena ndi ma last seen zulozuloli, last seen mmawa omwewu anaoneka pamaso pa Mulungu. Munaoneka liti pamaso pa Mulungu ndi mavuto amene mukukumana nawo? Mwaoneka liti ndi matembererowa? Ndikulimbikitseni kuti tiye tioneke. Kodi last seen, ndikamapemphera pano, ena tikuapeza kuti last seen ndi 6 years ago, anachoka pa radar, out of radar kalekale, sapezekaponso. Tiye ntibwiriri: "Ambuye, mwaona matembererowa, ndamasulidwa pamene ndamvera ma audio a Brother Twaibu, kumva kuti munthu amayenda mmatemberero, ndipo ineyo awawadi ndi matemberero, ndadza kwa inu." Imeneyo ikhala seen yanu, kuoneka kwanu koyamba pamaso pa Mulungu, ndipo adziyang'ana ndikuona kuti last seen dzulo, last seen 5 koloko yomweyi anagwada amapemphera uyu. Aziyang'ana last seen, mwaoneka liti, chifukwa ambiri mwatumiza mavuto pakupezeka kuti ambiri muli out of radar, muli out of line, simuli ngakhale pa system. Last seen yanu kalekale, sikupanga indicate kuti munaoneka liti pamaso pa Mulungu. Tikulimbikitsana, mpingo wa Mulungu, kuti pamene tikupemphereredwa ifenso titenge mbali yathu kupemphera. Zimveke bwino zimenezi. Ifenso, wina adayimba nyimbo akuti kupempheratu musamangodalira abusa wokha ayi, maprofeti si Mulungu wanu, azitumiki si Mulungu wanu. Sakumva munthu. Ine mumvese pano, mabishopu si Mulungu wanu, akulu akuchigawo si Mulungu wanu, akulu ampingo si Mulungu wanu. Whatever a man of God ali power, koma ameneyo si Mulungu wanu. Muyenera inuyo kukhala ndi last seen yanu. Adzikuonani Mulungu akati pa, adziona kuti last seen dzulo to awo anagwada kupempha, mmene mavuto akuyendera, mmene matemberero akuyendera, kuti mukalandire kumasuka. Koma let me repeat once again, ambiri tili kulilime ndipo tili kunsi kwa lilime. Ndi ndende imene yaunjika anthu ambiri. Ali pansi pa lilime limeneli. Tsono lero ndi tsiku la nambala 10 ndi kusala kudya, kupempha kuti Ambuye akuchoseni kunsi kwa malilime azimbuyanu, ndipo ndikuchita cancel mawu a mtundu uliwonse amene nzanu analankhula, mwamuna wanu analankhula, bwenzi lanu lidalankhula, amalume wanu adalankhula. Tikuchita cancel, tikutsegula ndende ya kumalilime kulikonse kumene munatsekeredwerako. Pemphero ili likupeze pamene ulipo, ndipo tikuswa lilime la nkhanza, iwe lonyenga limene ukungwirisa munthu ntchito, empty working. Panayenda lilime lonyenga pa amayi amene wawa, pa bambo awawa, pa mnyamata uyu pakuyenda lilime lonyenga. Lonyenga bwanji? Ntchito amangopeza ganyo, kunyenga munthu. Ganyo ndi ntchito, ganyo ndi ntchito, ganyo ndi ntchito. 2 days akuchosa, yatha. Weka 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 dere kusakasaka ganyu, umakhala pa ukapolo osaka, umakhala kuti sunapeze, kukhala out of radar, kuyenda palilime koma lonyengedwa, kunamizidwa kuti muli pa ntchito, kunamizidwa kuti muli pa banja, chibwenzi. Tamverani, ndi chinyengo, ndi lilime lonyenga lakuti kungokhala kungonyengedwa kuti mpaka 5 years, 10 years, chaka chino cha 7 sanabwerebe kuzaonekera bamboyo. Mumangokumana nkumangozemberana. Lilime lonyenga linayenda pa moyo wanu la banja. Mwana uja ngati ziyenda, ngati zikhala bwino, akuyenda pa lilime lonyenga. Sono tikupemphera kuti lilime limene lilidukeduke, lithyoke. Koma kuti lithyoke momveka bwino, akunena kuti ndinkonda Yehova chifukwa amamva mawu ndikamapemphera. Ndikuti imeneyi ndi last scene yanu. Munapemphera liti? Tiye tidzionekaoneka pa line, always online, always online. Sakumva munthu mmapemphero akuti daily muzikhala pa line. Zabwinobwino, zabwinobwino, mukuoneka daily muli pa line, zabwinobwino, chozizwa chikusendera, zabwinobwino, mpaka na pa mwachipeza. Chaka chino ndikunena nkhani ina. Amene muli pa temberero la empty walking ya lamulamu, lilime likukukhazikani pansi, mukuyenda kunsi kwa malilime anzanu, kwa mapemphero ili la tsiku la namba 10 liswe malilime amene. Tikudula lilime limene, tikukhansula lilime limenelo. Kodi analankhulayo anamwalira? Amene anakutembererani, mukuyenda pa lilime la omwalira la matemberero, ife tikuchita cancel. Kodi zikumveka? Nanu munyanya kukakamira za masiye, munyanya mtenga ndine, mtenga ndine bwino, mudzayenda nazo pa lilime lonyenga. Kumagwira ntchito koma empty, kuphunzira koma empty, graduate koma empty, misiri koma empty, driver, truck driver koma empty, osamapeza phindu lililonse. Dar es Salaam to Lilongwe, Lilongwe to Beira, Nakala to Blantyre. Koma chaka chino chikufika, ngakhale thumba la simenti la chipali osalipeza. Out of line, out of radar, mpaka liti? Ambuye atimasule. Tiye tipitirire kutumiza mayina, tiye tipitirire kuulula nkhawa zathu. Simunachedwe, Ambuye alipo mpano mpaka tsiku la maomboledwe, pamene Mulungu adzanena kuti ameni, ndichoke pa guwa lansembe la mapemphero okupemphererani. Tsiku limenelo ndidzati ameni. Koma kwa lero, Ambuye akuthandizeni ndi kukuchotsani kunsi kwa malilime amene akugwirani ukapolo, kunsi kwa malilime onyenga. Mulungu akuchotseni. Koma ngati mukuona zizindikiro zakuti mukuyenda kunsi kwa lilime, ngati mukuona zizindikiro kuti mukuyenda pansi pa lilime la chinyengo, ndi temporary, mitendere yake ndi temporary, ndi lilime la chinyengo limene lolo temporary, sizokhazikika iyayi, temporary. Mumagwira maganyu manyumba ngati mumakachapa kwa mzungu, kukachapa kwa mbulaki, kukachapa pa mchina, kukachapa pa mwenye. Pa mwenye anakuchosani, pa mchina anakuchosani, pa mzungu anasiya kukuyitanani ganyu. Lero pamene pasala ndi pakuda, pawakuda ndi pamene mukugwira ganyu, ndi pamene pasala akuchosanisoni. Fulani kwa Yehova kuti Mulungu akupangeni inuyo chokuyenerani, chifukwa chikondi ndi chiyamiko cha pa Mulungu chifukwa cha chipulumutso chache. Chikondi ndi chiyamiko cha kwa Mulungu chifukwa cha chipulumutso chache chimene atipatse tikamafuula. Ndafuula chifukwa ndayimirira m'thope lozama popanda poponderapo. Mukumira atu bambo, likumira atu banjalo, bizinesi yoto ikumira imeneyo. Nkhani zosausa, komanso tu zakazo zikumira zimenezo, mulibe chimene mungaloze, mukumira, mukalamba atu bambo. Nkhani zosausa, mukalamba atu bambo, mukakhala chitonzo tu kumudzi, mukakhala chitonzo tu kumudzi, akaseka tu anthu kumudzi, akanyoza tu anthu, mukapasatu chonena anthu inu. Mukula tu tsopano, muli kumira tu. Davide akuti, "Ndayimirira mthope lozama popanda wina upondapo, pakuti madzi akufika moyo mwanga." Alipoti lero madzi tsopano ali kukhosi, zimakhala kuti zavuta, chifukwa ngakhale balance mukamawoloka mtsinje, bola akakhala m'mabondo, koma akangoyamba kufika mchunu, madzaja amayamba kukunyamula, kukusisa nthaka yapansi pa mchenga pamadzi. Pamenepo umayamba kuyenda ndi madzi, mphamvu zako zasiya, umapita kumene madzi akupita. Ndiliti limene mphamvu zanu zinatha zowolokera, ndipo tsopano madzi asauso mukuyenda mu vutolo lakuyandamitsani, mukuyandama mu vutolo, madzi afika mmoyo ndithu. Madzi akangofika kukhosi, umayandama, umasiya nthaka, umasiya dothi, umasiya thope, umasiya mwala pamene ukuwolokapo, ndipo tsopano umayenda mmene madzi akufunira. Ndi pamene mumamva kuti apita. Davide akuti, "Ndili mkumira, ndipulumutseni Yehova, pakuti madzi afikira moyo mwanga." Kodi sitingafule limodzi? Zaka 46 tsopano izi, zaka 50 izi tsopano, osapeza ngakhale banja, madzi afikira moyo mwanga. Balancing yachinyamata, yachisungwana tsopano sikugwiranso ntchito. Ndakanika ine, ndadzisambisa, ndadziveka, ndadzichenetsa, ndazilochapo, koma balance yandisowa. Ndikupita kumene mbeta zikulowera, madzi afika moyo mwanga, ndipulumutseni Yehova. Ana Mulungu, chifulo changa pa guwa lino la nsembe ndikuti Mulungu atipulumutse, chifukwa madzi amatemberero afikira ku moyo wanga. Ndi ziti zimene mukuona kuti mukukanika kuponda, balance kusowa, muli out of ladder? Mubwere nazo kwa Mulungu. Ine Brother Twaibu ndikhala ndikupemphera mpaka pamene ndidzati amen kwa inu. Mulungu wamkulukulu, Mulungu wamphamvu zonse, tipulumutseni, pakuti madzi afika moyo mwathu. Amen.